In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but more precisely, we will see comme. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So this lesson is about comme. The connector comme can be translated into various ways in English, including since, as, because, for, and given that. So we will see few examples with comme. Comme il faisait beau, nous sommes allés nous promener au parc. Comme il faisait beau, nous sommes allés nous promener au parc. Comme elle est douée en mathématiques, elle a obtenu la meilleure note de la classe. Comme elle est douée en mathématiques, elle a obtenu la meilleure note de la classe. Comme je n'avais pas d'argent, je n'ai pas pu acheter le livre. Comme je n'avais pas d'argent, je n'ai pas pu acheter le livre. Comme il était tard, nous avons décidé de rentrer à la maison. Comme il était tard, nous avons décidé de rentrer à la maison.